Bantu betrayers. Hayibo. Aba amapolisa nebetrayers. Izonibulala madoda. Hey. So general. Yo. Hey. Sayibona ngoku indaki ngoku iphingxaki. I'm laughing at the face of death now. Look at yourself now. I'm trying to conceptualize what's happening in the surroundings of I. Yeah. You brethren must stand firm. My youths, you brothers must stand firm. This for the youths, this song. Singing for the youths. It's bad now. Don't look forward, man. Just look inside yourself now. Now the Anunnaki are coming, they promised that to come and collect I to fulfill the master blaster jamming. But now we need an organization of brotherhood, because if there's no brotherhood, then we're gonna be feminized, because already the females have taken over with no remorse now. There's no need, Bessie Fitler, man, the government, Mother Nature, man, the women against I. The masculinity is too strong for them now. Trying to suppress I to be vulcanized. Trying to vulcanize I. Sibenendeshe ezinkulu amabele kwenzele singakwazi ukulwa ezamadoda senze imisebenzi sibusa imibutho yethu so that sizakwazi inqoba lemfazwe sikuyo ngoku abantu bathatha iAfrika ngoku. And now ke ngoku some pretend ingathi senza IRI, but no, we can see that the Rastafari movement is infiltrated now by the white folks, the CIA and the white women, also the black woman now is being brainwashed now. So okay, I'm trying to tell the youth I man suncama ngoselect leqe queen uzaba sengxakini boy, because ngoku isistrends ngoku zibrainwashed ngoku zifuna nje cash ngoku kuyuza ziphinde zizinje kusiye ngoku. If uyangiphikisa aya khawujonga i-divorce rates zingaphi ku-I ngoku buyayibona naselizweni nto nezinto ezenzekayo ngoku I akasacengwanga ngoku. Ngoku isistrends sona ezilongoqhazi zifumane youth kuwe ziyaphuma kuwe, and then phinde ziyokhangela unye u-I ngoku. So government iyafika kuwe akusebenzise akutexa phinde akushiye ngoku, and nature yona izabakhona, but inature izakwenza ubhonyongo ihamba uyofuna iwoman ngoku kwenzela udeposit sperm kuphume youth ngoku, so that now uzayodeteriorate kakhulu zizihamba ixesha ngoku. Eyona nto inzima siyayifawunda ngoku uba I beyiabhona, because kaloku xa sesikhupha kakhulu i-sexual energies ezi bekusuppose siyazigcina ziyentloko, sibe nezipem zentloko so that sizakwazi ucinga kakuhle zibubudoda, because siyayifana ngesixhosa abana ispem ububudoda. So xa bukhupha kakhulu ubudoda kuzawuthini, kuzawuye kuphela ukuba vulcanized uyiba weak, and then i-woman zikudisrespect zingakuphile. And then ke ngoku that's why sizisimple ngoku nzima noba sime ubudoda si-organize thina sibe together ngoku. So ndibulaleni madoda nikho ngxaki mna ndizukwazi uba ndihlele kwelizwe nani nizibheki ndibhitreyini, senindibhitreyile nje abanye benza inayabhingi ingathi indawo yenisi ngoku nobishop no inayabhingi i-warrior. Ndibulaleni I but ndizawubuya ndiye yenyuthi ndisitrongo ngoku.